An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Nobyembre 25, tuig 2025. Martes, han ikakatloan kag upat nga semana han katuigan. Kinuha dida kan San Lucas, Kapitulo 21, bersikulo 5 ngada hiton ka-11. Naghiruhimangraw in pira han mga tinun-an hiunong han pagkatahom han templo, nga rinayandayan hin hamili nga mga bato, ngan an mga halad ngadto han Dios. Nagsiring hi Jesus, "Mahitungod hini nga tanan nga mga butang nga iyo nakikita, maabot in panahon nga waray ngani bisan usa nga bato dinhi nga mahibibilin dida han iya hinamumutngan. Titimpagon ini nga tanan." Nagpakiana hira, "Magturutdo, san-o man ini mahinanabo? Ngan ano an mga tigaman nga magpapasabot ha amon nga maabot na an panahon nga ini nga tanan matutuman?" Nagsiring hi Jesus, "Pagbantay, ngan ayaw kamo paglimbong. Kay damo in maabot nga masiring ha akon ngaran, 'Ako amo hi Cristo,' ngan 'Inabot na an panahon.' Kundi ayaw kamo pagsunod ha ira. Ayaw kahadlok kon bumati kamo hin mga aragway, mga kasamukan. Kinahanglan mahinabo anay in sugad nga mga butang, kundi diri buot sidngon nga hirani na an katapusan." Nagpadayon na hiya hin pagsiring, "Mag-aaroaragway an mga nasod, ngan maghihipasulong-sulong an mga ginhadian. Magkakaada magpakalilisang nga mga linog, mga kagutom, ngan mga peste ha magkalain-lain nga mga dapit. Magkakaada magpakaharadlok nga mga butang, ngan dagko nga mga urusahon ha kalangitan." An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Haliputay nga pamalandong para yana nga adlaw, mga kabugtoan. Mga kabugtoan, yana nga semana amo iton ultimo or last nga semana dida hiton kalendaryo hiton singbahan. Salit dara kay last week man hiton kalendaryo hiton singbahan yana, iton mga pagbasa liwat yana nga adlaw, in naghihingaday mahiunong hiton katapusan. Kon papaano kita mag-aandam once umabot iton katapusan, or kon papaano liwat iton best way for us to end our life here on earth. Ngan yana iton pahinumdom simple la para maupay iton aton pagtatapos dinhi ha kalibutan. And that is trusting God and allowing Him to reign in our hearts. Duha nga butang para iton aton pamalandong. Syahan is trusting God in uncertain times. Trusting God in uncertain times. Nasiring hi Jesus, "Ayaw kamo kahadlok kon bumati kamo hin mga aragway ngan mga kasamukan. Kinahanglan mahitabo anay ini sugad nga mga butang, kundi diri buot sidngon nga harani na an katapusan." You see, mga kabugtoan, this assurance invites us to trust God bisan kon damo iton magpakaharadlok nga problema ha kinabuhi man or ha kalibutan. Nag-uukoy kita kon diin iton fear or uncertainty dominate our hearts, whether problema ha sosyedad or personal struggles in our life. Yet, Jesus calls us to focus not on the troubles, but on the one who holds all things in His hands. Iton end times in makaharadlok kon aton panmamatian or i-imagine. But these are not all about destruction alone. They are about fulfillment, the culmination of God's plan for salvation. Iton pagtapod sa Dios means believing that He is in control bisan han mga takna nga nahadlok kita. Trusting God means recognizing that no matter how unstable the world may appear, bisan kon makaharadlok iton kalibutan ngan iton mga nanhinanabo, His promises remain steadfast. If we anchor ourselves in God, we can face uncertainty with peace and confidence, knowing that He is with us. Siring pa man usa nga kanta, "Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan. Again, trusting God in uncertain times. Second and last point is allowing God to reign in our hearts. Allowing God to reign in our hearts. In the gospel, Jesus also warns us against being deceived by false messiahs or getting caught up in worldly fears. Nasiring hi Jesus, "Pagbantay, ngan ayaw kamo palimbong. Kay damo in maabot nga masiring ha akon ngaran, 'Ako amo hi Cristo,' ngan inabot na ini nga panahon." You see, mga kabugtoan, ginpapahinumdom kita ni Jesus, may unong iton kamatuoran nga where there is love, there is God. Where there is love, there is God. That God's kingdom begins in our hearts. Bago matapos iton kalibutan, gintatawag kita iton Dios nga sana maghadi hiya hiton aton tagsa-tagsa nga kasingkasing. To let love reigns within our heart. Allowing God to reign in our hearts means surrendering to His will and letting His love guide our lives. Kon maghahadi iton Dios ha aton kinabuhi, we become instrument of His peace and love in a world desperate for hope. Mga kabugtoan, iton end times are not meant to scare us, kundi para ig-andam kita. Tawag ini ha aton kada adlaw nga as if last na naton. Diri para mahadlok kita, but in love and devotion to God. Kon tutugotan naton iton Dios nga maghadi hiton aton kinabuhi, we are ready for whatever comes. Problema man it ha kinabuhi, or iton iya maymayaon nga pagbalik. Mga kabugtoan, aton pamalandong mahiunong hiton signs of the end times, sana aton pilion iton hul-os nga pagtapog han Ginoo, ngan tuguti naton iton Dios nga maghadi hiton aton tagsa-tagsa kinabuhi. Let us not be distracted by fear or worldly concerns, but remain steadfast in faith and hope. Salit mapakiana kita. Hin-o ba it naghahadi hiton aton kasingkasing? Iton Dios ba or iton panulay? Amen.